أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith nimero 45, raporte par Imam Muslim. Enn hadith ki nou deza pas lor la kan nou ti koz konsernan niyet, lintansion. Me etandone ki li dan nou liv, azordi, inshallah, nou etidie li kouma bizin. Dan sa hadith la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman, bann premie dimoun ki pou et zize zour Qiyama, pou ena enn dimoun ki li finn mor shahid lor san de batay. Li finn mor kom enn shahid, kom enn martir, setadir li finn al lager dan semin Allah, dan jihad, e li finn mor kom shahid. Sa dimoun la, pou amenn li zour Qiyama devan Allah pou et zize, pou fer zizman, Allah subhanahu wa ta'ala pou mansionn bann faver ki finn donn li lor later. Pou mansionn avek li bann faver ki finn fer li lor later. Setadir, Allah pou dir li, "O intel, mo ti donn twa lavi lor later, mo donn twa tan lane pou viv, et cetera. Me ki to finn fer avek sa?" Li pou dir, "O Allah, mo finn al lager dan to semin, dan jihad, pou to din, lakoz twa, epi mo finn mor kom enn shahid." Allah pou dir li, "To pe koz manti." Allah pou dir li, "To finn koz manti. Wi, to ti al lager dan jihad. To ti al lager dan mo semin, me selman pa pou fer mwa plezir. To ti al lager pou dimoun dir ki to finn mor shahid. To finn al lager pou dimoun dir to enn shahid. E dimoun finn dir to enn shahid." Lerla pou donn lord bann anz pou trenn li lor so figir, pou fret li dan dife lanfer. Get enn dimoun ki finn mor dan semin Allah. Pa li finn donn enn er tan dan semin Allah. Pa so enn ledwa finn koupe dan semin Allah. Li finn dispoze pou donn so lavi net dan semin Allah. Li finn dispoze pou sakrifie so fami, so lavi net. Li finn dispoze pou gagn tou kalite difikilte, pou blese, e pou li mor dan semin Allah, me get so destinasion kot ete, dan dife lanfer. E get dan ki fason pou met li dan dife lanfer, pou trenn li lor so figir e pou fret li dan dife lanfer. Tou sinpleman, li finn fer enn gran aksion, me pa pou fer Allah plezir, me pou gagn tit avek dimoun, pou gagn loner avek dimoun. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, deziem dimoun ki pou et zize, se enn dimoun ki Allah finn donn li lakonesans, li finn fer zefor pou al sers lakonesans, e li finn ansegn lezot sa konesans la, li finn partaz sa konesans ki Allah finn donn li la, e li ti lir Koran. Sa dimoun la, bannla pou amenn li, bann anz pou amenn li kot Allah, devan Allah pou et zize, pou fer zizman. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li rapel bann faver ki finn fer lor li. Pou dir li, "O intel, nou ti fer faver lor twa, nou finn donn twa lakonesans, e nou finn fer twa vinn enn dimoun ki konn lir Koran. Me ki to finn fer avek tou sa bann faver la?" Li pou dir, "O Allah, mo finn fer zefor pou al sers lakonesans, mo finn gagn lakonesans, e mo finn partaz sa konesans la, mo finn ansegn lezot, e mo ti lir Koran, mo finn fer tou sa la pou fer twa plezir, lakoz twa." Allah pou dir li, "To finn koz manti. To finn fer tou sa la, me pa pou fer mwa plezir, pou gagn tit avek dimoun, pou gagn loner avek dimoun. To finn fer tou sa la pou dimoun dir ki to ena lakonesans, pou dimoun dir to konn lir Koran." E dimoun finn dir, dimoun finn dir ki to konn lir Koran, to ena lakonesans, et cetera. La, bann dimoun donn twa sa loner ki to ti anvi la, ki to ti rode la. Lerla pou donn lord bann anz pou trenn li lor so figir pou zet li dan dife lanfer. E enn trwaziem dimoun ki pou amene devan Allah pou fer zizman, enn dimoun ki Allah finn donn li rises, finn donn li dibien, boukou dibien, boukou rises. Sa dimoun la, li pa finn kit okenn semin exsepte ki li finn depanse. Li pa finn kit okenn semin d'Allah, dan okenn bon semin, exsepte ki li finn depanse ladan. Allah pou fer li rapel bann faver ki Allah ki finn fer li. Pou dir li, "Ou entel, lor later nou ti donn twa rises, nou ti fer twa gagn boukou dibien. Me ki to finn fer avek tousala?" Li pou dir, "O Allah, mo pa finn kit okenn semin, exsepte ki mo finn depanse ladan. Mo finn depanse dan konstriksion masjid, dan konstriksion madrasa. Mo finn depanse dan depans masjid, depans madrasa. Mo finn depanse pou ed bann pov, pou rezoud bann problem bann dimoun, pou ed bann dimoun ki dan difikilte, pou bann dimoun ki ena pou al opere, fer bann loperasion. Mo finn depanse dan to semin pou fer twa plezir." Allah subhanahu wa ta'ala pou dir li, "To finn koz manti. To finn koz manti. Wi, to ti depanse, me pa pou fer mwa plezir, pou dimoun dir ki to zenere, pou dimoun dir ki to zenere. E dimoun finn dir to zenere. Dimoun finn dir to zenere. Me azordi pena nanye pou twa, parski to pa ti interese avek rekonpans ki ena dan axirat, to pa ti interese avek rekonpans zour Qiyama. To ti interese avek sa ki ena lor later, loner avek dimoun." Pou donn lord bann anz pou trenn li lor so figir, pou zet li, pou fret li dan dife lanfer. E alor, ser frer, konbien lokazion Allah pe donn nou pou fer bann bon aksion? Konbien bon aksion Allah pe donn nou lokazion pou fer? Konbien ibadat nou pe fer? Konbien travay sosial nou pe fer? Konbien koudme nou pe done? Alhamdulillah, Allah finn swazir nou. Konbien bann frer ki pa dispoze pou donn koudme? Konbien bann frer namaz faraz mem pa pe fer? Konbien bann mizilman pe viv kom egois, pe get zis pou zot, zot larzan, zot letan, et cetera, zis pou zot? Me nou, alhamdulillah, si Allah finn swazir nou pou vinn parmi bann ki regilie dan masjid, pe fer namaz sink fwa par zour, e lezot bann ibadat Allah finn swazir nou pou fer, Allah finn swazir nou pou vinn parmi bann ki pe donn koudme dan travay sosial, dan masjid, et cetera. Eski nou ti pou kontan ki zour Qiyama, nou trouv tou sa bann aksion la al dan vid, dan dilo? Eski nou ti pou kontan ki zour Qiyama nou pa gagn okenn rekonpans pou sa bann zefor, sakrifis ki nou finn fer? Non, zame. E alor, Shaitan pa pou kit nou koumsa mem. Si Shaitan pa finn resi gagn nou pou kit nou din, pou fer nou ador idol, li pa pou kit nou koumsa mem. Si Shaitan pa finn resi fer nou, li pa finn resi gagn nou pou al fer bann move aksion, bann pese, li pa finn resi gagn nou pou fer nou pa interese avek ibadat Allah, avek bann bon aksion, avek travay sosial, eski nou krwar li pou kit nou koumsa mem? Zame. Li pou lite ziska dernie ler pou resi amenn nou dan dife lanfer avek li. Vey bien nou lintansion. Sa kiksoz ki apel ikhlas la, ikhlas ve dir fer enn kiksoz, fer enn aksion, fer enn ibadat, zis pou fer Allah plezir. E egalman, evit enn pese, evit enn move aksion, zis pou fer Allah plezir. Sa apel ikhlas. Se enn kiksoz ki nou bizin swagn li, enn kiksoz ki nou bizin vey li bien. Nou bizin reviz nou ikhlas, nou lintansion. De tan a ot, kapav Shaitan pe gagn nou kikpar, nou pa pe konsian, nou pena konsians. Nou bizin reviz li, nou bizin demann dwa avek Allah. O Allah, donn mwa ikhlas e protez mwa kont ar-riya. Ar-riya, se le kontrer de al-ikhlas. Ar-riya, se fer enn aksion, enn bon aksion pou fer Allah plezir. oubien evit enn move aksion, res lwin avek enn pese, pardon, ar-riya, se fer enn bon aksion pou lizie dimoun, pou gagn loner avek dimoun, pou gagn tit avek dimoun. Oubien evit enn pese, res lwin avek enn pese, pou gagn loner avek dimoun. Mo pa fim sigaret, pou dimoun dir, "E wi, sa zenes la, hein, get ki laz li'nn gagne, 25 an, 30 an, ziska zordi, enn sigaret li pa'nn touse." Fode pa nou fer li, nou res lwin avek sigaret pou gagn loner avek dimoun. Nou bizin fer li pou fer Allah plezir, lakoz Allah. E se enn kiksoz ki nou bizin swagn li, nou bizin reviz li de tan a ot. Lakoz samem ki li rekomande pou fer enn parti ibadat dan nou lakaz, kan nou tousel. Ki li swa namaz nafil, dan ninport ki ler, sirtou namaz tahajjud, lektir Koran, tasbih, dua, ninport ki ibadat, ena enn parti nou bizin fer, nou fer dan masjid, ena ki nou bizin fer dan masjid, sirtou antan ki enn misie. Me nou gard enn parti pou fer dan nou lakaz, kan nou tousel, zis nou avek Allah. Sa, li pou ed nou pou swagn sa kiksoz ki apel al-ikhlas e pou tir ar-riya dan nou. Azordi, si nou trouv ena dimoun, li fer sertenn bon aksion pou enn sertenn tan, apre sa, li arete. Enn parmi bann rezon, parski li pa ti ena ikhlas. Li ti pe fer li pou gagn kit loner avek dimoun, pou gagn kiksoz avek dimoun, kan li pa gagne, li arete. Parfwa nou trouv ena sertenn organizasion islamik oubien kit komite kase bout, bout, bout. Ena divizion. Enn parmi bann rezon, parski pena ikhlas. Pa pe fer li pou fer Allah plezir. Mo pa finn vinn dan organizasion la pou fer Allah plezir. Mo'nn vini pou gagn sertenn lavantaz. Mo'nn vini pou gagn kit loner. Mo'nn vini avek mo ego. Zis sa ki mo dir bizin aksepte. Si mo'nn dir pintir kouler ble, enn lot inn dir ver, si inn pintir ver, lakoz pa'nn ekout mwa, hein, bye bye, mo pe ale. Me si mo pe fer, mo'nn vinn la pou donn koudme, pou fer Allah plezir, kanmem pa'nn aksepte mo lide, mo pou reste. Pourvi travay la pe fer. Pourvi travay pe fer. Kan inn pintir kouler ver, si li pa enn pese, ok? Si li pa pe al ankont din, lansegnman Lislam, pa enn problem. Oblize aksepte zis mo lide. Kan enn dimoun pe fer aksion pou fer Allah plezir, pa pou ena sa bann problem la. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah donn nou ikhlas, ki Allah protez nou kont ar-riya, e ki Allah aksepte nou bann bon aksion e rekonpans nou dan dunya e dan axirat. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.